Timor-Leste ho Polónia sei hametin relasaun bilaterál iha área ekonomia, edukasaun no saúde. Nasaun Repúblika Polónia no Timor-Leste selebra aniversáriu tinan 20 ba relasaun diplomátika entre país rua, ne'ebé hala'o iha salaun Hotel Novo Turismo Dili semana ne'e. Liuhusi diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Repúblika Polónia nu'udar Estadu membru Uniaun Europeia ne'ebé importante, tanba iha indikadór ekonomia ne'ebé forte. Nune'e nasaun Timor-Leste presiza hametin liután relasaun bilaterál ho nasaun Polónia iha setór ekonomia, edukasaun, saúde no setór sira seluk ne'ebé bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ne'e nian. I'm very much an admirer of Poland, of your history. I had a professor in New York in 83 or 84, well-known Polish. I took a course with him called US National Security Policy in the 80s. It was Zbigniew Brzezinski, National Security Advisor to Jimmy Carter. So, a bit of a connection over the years with Poland, visiting there, meeting some famous Polish politicians, academics, and seeing how Poland economy was one of the most dynamic with 7, 8% growth in Europe. And we look forward very much a bigger Polish presence in Timor-Leste. Embaixadora Repúblika Polónia ba Timor-Leste no mós Indonézia, Beata Stokzinska hateten, Polónia no Timor-Leste iha relasaun ne'ebé metin antes Timor-Leste restaura nia independénsia. Tanba ne'e prontu atu kontinua hametin relasaun ne'ebé iha, tanba Polónia iha interese boot hodi promove relasaun iha setór ekonomia no seluk tan. I am very happy to be here today to celebrate wonderful 20th anniversary of Timor-Leste independence, as well as anniversary of establishment of diplomatic relations between our countries. From the bottom of my heart, I want to thank again for being with us today. I wish Poland and Timor-Leste next year of good cooperation. Selebrasaun aniversáriu relasaun diplomátika ne'e partisipa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Sekretáriu Ezekutivu ba CPLP Zacarias Albano da Costa, membru governu, korpu diplomátiku balun no mós sidadaun Polónia iha Timor-Leste. Hafoin selebra aniversáriu relasaun diplomátika entre Polónia ho Timor-Leste, Prezidente Repúblika halo mós lansamentu ba livru ho títulu Strong Heart ka Fuan Forte, husi família Sakib Awan, iha resintu Hotel El Legendário. Agostinho da Costa, GMN.